Gbogbo ẹgbẹ́ APC pátá wọn ni ká dúpẹ́ lọ́wọ́ gbogbo yín àtàwọn pátì tó kù tí wọ́n sọ̀pọ̀tì. Tinubu jàgàbá ọmọ olódòdẹ, oníwàsí àkọ́kọ́ Mr. Boto ló dúpẹ́ lọ́wọ́ gbogbo mùtúmùwà tó kù. Wọ́n ní bojúbojú olóró ń bọ̀. Olóró ti dé ẹlajú yín jàgàbá ti bọ́ sórí àpèrè. Mo ti dúpẹ́ dúpẹ́ lọ́wọ́ yín adúpẹ́ adúpẹ́ ayege. Ọba Mèjùmàrè yóò tọ́ sáàrin àwọn tán nífẹ̀ẹ́ gbogbo mẹ̀kúnnù tó kù. Nítorí pé igi kì í dágbó ṣe àfi kí wọ́n sọ̀pọ̀tì. Àmọ̀pọ̀ fẹ́ràn gbogbo èèyàn pátápátá ló jágbé ọsípò náà. Nígbà tó ṣe bálẹ̀ gbogbo òlú ló kúkú tòrò. Àti wá dúpẹ́ adúpẹ́ ọbọ̀ sórí ọba. Ìlọ jẹ́ kí n mọ pé ogbó atọ́ rẹ̀. Ogbó atọ́ ogbó atọ́ ogbó ẹ̀dán. Ọpẹ́ lórí àpèrè. Ọba mi Odùmarè kúkú níjẹ́ okú sórí àpèrè náà. Nítorí pé pírí ni màá ṣe gbẹ́gi lóko oko àgbè nígbàgbé dìde. Àgbọ̀nrí ò ní gbó kọjọ kú rí ọmọ yẹ. Ọba mi Odùmarè yóò fọ nílùú náà tó. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ gbogbo Yorùbá pátá tí ọ̀jẹ́ kó Ègún borí wa. Ègún ìdílé tí kálukú wá ní ọba mi Odùmarè yóò kúkú yẹ dànù. Gbogbo pátápátá tí wọ́n gbé ọsípò náà adúpẹ́ lọ́wọ́ wọn. Èrò ọkàn rẹ tó fi dérí ipò náà mọ mọ̀ pé dáadáa ni. Ọba mi ọba àlùpà ìdà kò nípa ọ̀dà sípò tí ọ̀dà ẹ̀bá mi sàmí ẹ̀. Ó jọ mí lójú ọ̀yà mi lẹ́nu ńgbà tí mo rí pé Awúsá pẹ̀lú Yíbò wọ́n dìbò pé kí jàgàbá kó dépò náà. Àmọ́ mo fi Lédùmarè bè ọ́ kó ṣe dáadáa fún gbogbo wa torí pẹ́ńsù lọ́rọ̀ ayé. Ó ní tó ń kọ ó ní tó ń parẹ́ ẹnu méjì láyé ní ṣebó mọ̀ bẹ́ẹ̀. Akọ́ṣẹ́mọṣẹ́ ọ yàtọ̀ sáwò bọ̀. Ọjọ́ ti pẹ́ tó ti gbìyànjú nípò òṣèlú náà. A sì mọ̀ pé ọpọlọ òṣèlú ń bẹ lórí rẹ jàgàbá hàn. Bí wọ́n ṣe ń tó màá tò. Ọba mi Odùmarè kò ní jẹ́ kó sí tò lọ́lọ́ lọ́hùn ọba tó dá wa sáyé sátí àmọ́ nìyẹn. Kérésì bèbí.